Heddiw yma, brioche buns, llawn caramel. Roeso i artidaniaeth.com. Gynna fi toes brioche yn fyma a bach o caramels gynna fi yma a di o'n smasho nhw at ei gilydd i greu brioche buns llawn caramel. Yeah, it says it all really in y teitl dydy. Union oedd a ges i'n La Rochelle. Oedd yn lovely. So, dechrau yma. Sgeilio nhw off oedd y peth gyntaf ni'n gwneud, so just sgeilio hyn i 130 gradd nes i yma. Gradd? Gram. Just i wneud siŵr bod chdi'n gallu ffitio'r caramel yn nhw heb bod chdi'n stryglo gormod lle. A bod digon fawr, obviously. Dyma ni yn rapio nhw fyny, basically, mewn caramels. So, ti'n gwneud siŵr bod y caramel digon calad, dyna'r peth cyntaf. So, hyn tua Thornton's level o caladness. Just rapio nhw fyny wedyn. Peidio, sydd o'n nhw'n rhyd efo fel arall, maen nhw'n mynd sydd i'r top. A dyn ti'n cael pocad bach yn top. Lle, ti'n siŵr bod yn y canol. Neu siŵr bod yna ddim gormod o flawd dan nhw, just glod ar y top, ond ddim ar y gwylod. Dyna di'r peth pwysig yma. Ti angen digon o grip ar gwylod i nhw gael, ond bod y top yn ddigon o flawd, fel bod o ddim yn sticio chdi. Eto, dymwch o'ch amser. Dych chi ddim neseli'n gorau rapio nhw fyny a rolio nhw mor slei ar hogyn yma. O, lwch da. Ond dyna ni, dyna allan yn gwneud. Just rolio nhw fyny mewn i buns a just neud siŵr bod y caramel digon calad fynd yn y canol. Brofi nhw wedyn am 3 awr yn siarad iddyn nhw, ond oedd y brioche ma'n reit hen, oedd i cael diwrnod yn y fridge, oedd yn reit oer, a ie, tua 2 awr gymryd efo. A dwi'n meddwl hynna oedd y peak o beth sy'n wedi gwneud, o unrhyw mwy dwi'n siŵr sef wedi pwcio allan neu wedi fflitio neu bach. Chi'n gweld, mae'n un bach fyna yn dechrau gael peth pwcio trwodd. Just poke bach nhw'n ei siŵr bod nhw wedi profi des, dwi'n springio nôl yn rhy sydyn, wedyn cream a wy oedd hwnna ar y top, fatha wash bach oedd nhw. Just yn ei siŵr bod yna sheen bach neis yn nhw, a iadio i'r sheen na wedyn, byddwn ni wedyn yn rhoi dŵr beredig yn y gwylod yma, just i gynhyrchu bod di'n stem yn y ffwrn. Spring neis yn nhw. A na chi, olwch chi na, spring a hanner hwnna does. Just buns neis iawn, ddim gormod o leakage chwaith fel ni'n hapus iawn efo. Fel chi'n gweld, dim tyllian y gwylod, just bun perffaith flat. So na ni de. So dyna ni brioche buns llawn caramel di wneud. A maen nhw'n actually edrych yn lyflu a dwi yn well impressed o hynna. If I do say so myself. Ond moment of truth go iawn ddo di torri nhw'n record de, so just sleisio fo fod man dys ydych chi'n gweld beth sydd ewn de ar cwbys gorau yna fo gyd. A fel chi caramel neis. Dwi'n meddwl sy'n wedi get away efo mwy o caramel yn edrych fel that. Ond na ni de, os ti eisiau gweld y recipe llawn ar gyfer brioche, mae gen i un ar y website a mae o'n un da a wneud hwnna cyfro bob dim i chi yn fyna. Iwsio chwn i siapio wrth gwrs, a os ydych chi eisiau, dwi hefyd yn gwneud erthigol ar caramels hefyd sy'n mynd i fod ar yr erthigol website nofio. So wneud hwnna cyfro bob dim ydych chi angen ar gyfer neu caramels sy'n ideal. So tan tro nesa, gethyn dwi efo artidaniaeth.com, like, comment, share, all that stuff. Diolch am watchad a welai chi tro nesa.